Россияӧ бергӧдісны Украинаса пленысь Комиысь боечӧс. Казьтыштам, юнь 11-ӧд лунӧ лоис тӧдса, мый чужан муӧ воисны 94 морт. Та йылысь юӧртіс оборона министерство. Ведомствоын пасйисны: салдатъяс вермисны погибнитны. Мездыны пленысь артмис сёрнитчӧмӧн. Алло, мам, привет. Привет, сыночек. Я в России, мам. Да, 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 сыночек, как я рада тебя слышать. Комиысь салдат йылысь висьталіс республикаса йӧзлысь правояс дорйысь Вера Железцова. Апрельын на сы дорӧ шыӧдчис боечлӧн мамыс. Вера Железцова йитчис Россияын правояс дорйысь Татьяна Москалькова дорӧ да Россияса оборона министерствоӧ. Мужичӧйӧс пыртісны вежсьӧм кузя списокӧ. Юркарса олысь абу доймалӧма, мукӧд боечьяскӧд прӧйдитӧ реабилитация. Казьтыштам, кольӧм во Украинаса пленысь мездісны Комиысь кык салдатӧс. Ӧні мортлӧн правояс серти уполномоченнӧй нуӧдӧ сёрни нӧшта кык боеч серти.